Fidèles téléspectateurs de Savan TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La 9e édition de la semaine de la sécurité routière s'est ouverte hier sous le thème Innover pour sauver. Et c'est le ministre de la Sécurité Mahamadou Sana qui a procédé à son lancement à Ouagadougou. L'édition de cette année met l'accent sur la sensibilisation, les contrôles routiers renforcés, le retrait de permis en cas d'infraction, ainsi que l'usage de technologies pour limiter les comportements à risque et préserver des vies. Le commissariat de police de l'arrondissement 3 de Ouagadougou a démantelé un réseau actif dans le trafic, la vente et la consommation de drogue à Ouagadougou et dans plusieurs provinces. Ce réseau s'approvisionnait dans un pays voisin avant de distribuer la marchandise, principalement de nuit dans des quartiers périphériques. Les stupéfiants reconditionnés en petites doses étaient revendus dans des fumoirs, kiosques à café et lieux de spectacle avec une cible principale, les moins de 30 ans. L'opération a conduit à l'arrestation de deux membres du réseau et a saisi 12 kg de cannabis d'une valeur estimée à 900 000 francs CFA. La brigade Faso Mebo de Tenkodogo a présenté les progrès réalisés dans le cadre de son projet d'embellissement urbain. À ce jour, plus de 200 tonnes de ciment ont été mobilisées et grâce aux contributions en matériaux, outils et main-d'œuvre, des milliers de pavés ont été posés et plusieurs espaces clés de la ville ont été réaménagés. Sport à présent, le champion du monde burkinabé Hugues Fabrice Zango, entre en lice aujourd'hui pour les qualifications des championnats du monde d'athlétisme à Tokyo. Cette compétition est annoncée comme sa dernière sur la scène internationale et sur la piste du stade où il avait décroché la première médaille olympique de l'histoire du Burkina Faso en 2021. Hugues Fabrice Zango vise une nouvelle victoire. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Y barka la y fãa ne yibeoogo tɩ yaa sũ-noog ne tõnd d sẽn paam yãmb wakat kãngã d kiba koɛɛsã ne moor wakat pʋgẽ wã bãng tĩ tɩ tʋʋmd n tɩʋs wotone yaa b sẽn boole tɩ semaine de la sécurité routière yẽ soabã n tɩʋse zaam n daara woto yaa vũka wa yẽ soab me la woto yaa tʋʋmde sẽn na n dɩk rasem saar wotone n gome yõ-koglgã yelle ra tɩ wilg tɩ sor zug kẽna wɛɛngẽ koe-zug ning me b sẽn tɩkã gomda b sẽn na n wã ne yam paal to-to n tõoge n fãa ãdem-biisã vɩɩm ad yaa ministr la ning sẽn geta yõ-koglgã yelle Mahamadou Sana yaa bãmba n kõ so tɩ tʋʋmda tɩ zaame wagda kaane b yeelame tɩ so-kãngã wotone wã yaa vʋka wa yẽ soabã b na n kɩllame nidg pãngã nin-buiidã sagls wɛɛngẽ saglb la b wilg bɩ tɩ b tõog n bãng b sẽn pa mi sẽn kell ne sor zug kẽna wɛɛngẽ b na n leb n paasame wala gũusgã wala tẽngãn bãn dãmbã me yɩ n gũusd wã polis rãmbã sẽn me n gũusd wã b na n paasa yẽ soabã pãnga sã n wa tɩ mikame tɩ f me maaname tɩ zʋʋge b tõe n meng n wa tɩ reege ka sed sebr ning sẽn wilg tɩ fo tõe n wẽnnaam wã b sẽn boond tɩ permis wã dɩl b wilgame tɩ tʋʋm tɩ paala teed bãmb sẽn tõe n kẽese yã wã pʋgẽ sẽn tõog n sõng la b gũusi tɩ yɛla ra yɩ yaar sor zug wɛɛngẽ fãa b na n maana boto. Wakat kãngã tɩ wagdg arrondissement tãabã komisaria wa rãmba ad bãmb paama neb sul wotone n yõge neb sẽn da dorka la b tʋʋmda koaasda la b yũuda wotone wagdgo la province rãmb wʋsg pʋsẽ Burkina Faso kaane bilgrã ra yaa tẽn yaaka la b kẽnd wotone n dɩk droogã kẽer ne Burkina Faso kaane n yaool mosã n gãe tẽng tẽngr yʋng-yʋngo n pʋɩta sagsã pʋsẽ wotone tɩ b koosmã kẽeda sags wʋsg pʋsẽ wotone dɩl la b lebgdame n kalsa koaba. Kaba kobsisi b lebgd n koosda lame zĩis ninsã b sẽn tigs taab n yũud drog rãmbã zĩisi, kiosk rãmb nins b sẽn kood kafe rãmbã zĩis sãnde leb n paas wala reem sã n be zĩ-kãens fãa yaa b koosg zĩisi tɩ b lebd n koosdẽ. Dell b wĩndgame tɩ b sẽn paam n yõgba n yɩ sabaabo tɩ b paame b sulla neb sẽn ta neb a yiib wotone n yõge b sẽn paam me n dee drog ning b sẽn boond tɩ cannabisã t'a kilogram 14 t'a fãa sã n geele a ta 220 wotone CFA wa ligde. D kẽng tẽn kodgem sãn-biisi tɩ beene faso me b tʋʋmdã a ket n debda taoor wotone n bala. Della sã n yaa ne neb nins b sẽn lʋɩs taoor tɩ yaa bãmb n get faso me ba tʋʋm be wã b sẽn sulg n wẽ gɛɛl n na n ges b yeelame tɩ tʋʋmdã sẽn tɩʋs tɛk wã tɩ tãk wotone ad yaa sẽn yɩɩde tɔn kobsi wotone sɩma la bãmb zoe n paam wotone fãa yaa nebã kẽesem toog goabg la rɩtg n zẽk n tʋ naage tʋʋm teedo n leb n paase sẽn pa rẽnda neb sõng n tʋmɛ la fãa a yɩ sabaabo tɩ bãmb paam meng n maane paab rãmb tuska tegs woto n manege tẽn-kʋdg tẽngã zĩis wʋsg wotone sẽn yaa zĩis sẽn tõe n nagse n maneg tɩ tẽngã galo paas n sakd gesgo yã wã fãa b tõog n mansa wotone. D baa ne yɩ wɩsgd kɩba-rem sãn-biisi tɩ Burkina Faso biiga Hugues Fabrice Zango nin-kãngã sẽn yaa ãn dũni wã fãa gilli gãn-daoogo sẽn kẽed ne yik-yik n tɩ tɩɩms b boond tɩ triple saut wã ad rũnã rara bala b na n leb n wagsa wotone Tokyo sẽn kẽed ne wags taab ninga n kẽed athlétisme sẽn maan beene rũnã wã. Dɩlla nin-kãngã wilgame me bala b koees n loog rasmã noorã tɩ yaa yã wã n na n yɩ b wagsg wotone sẽn yaa yaoolem saba bala b yãka yam n dat n bas tʋʋmda wotone. Del nebã wʋsg b fãa rõb n kʋrame n dat b kell n yɩ tʋʋmda wotone ne zu-zẽk kãseng ninga b sẽn da sɩng n tar wã tɩ sã ne ãn dũni wã gill pʋgẽ wotone wags taaba triple saut wɛɛngẽ neda sẽn dɩk kũum pa taaba wa taa noorã yiib wotone. Dɩlla Hugues Fabrice Zango nin-kãngã nebã fãa tara tẽeb wotone n bala tɩ b na n paama wala sãnemã medaye b na n lʋɩa taoor wotone soog kãngã me wotone sẽn kẽed ne wags taaba sẽn maan Tokyo rũnã wã tɩ bala tẽng ninga la zĩig ninga me b sẽn wagsdã be menga b ra zoeame n dɩke n dũni wã gilli fãa taoor wotone n dɩk b medaye tɩ yaa bãmba n yaa taoor sab n boond tɩ champion wã triple saut wã ãn dũni wã pʋgẽ wɛɛngã tɩ d naag taab n bõod wẽnde Wẽnnaam maan b zu-noogo tɩ yaa rũnã raarã la tʋʋmda. Y barka tɩ yaa kɩba y nins sẽn da be d nusẽ la woto Wẽnna sosgd laafɩ Wẽnna leb n kod wakat sẽn wate.